Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Президент Бибылты Анатолий хайад райста интеграцион комитет Россия-Донбассы рабадты. Уый тыххӕй хъусын кӕны президенты пресс-службӕ. Рабадты рӕстӕджы Бибылты Анатолий куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕ ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы хсӕн ӕмгуыстады тыххӕй цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уый фӕахъаз уыдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты интеграцийӕн. Афтӕ ма паддзахады сӕргълӕууӕг загъта, зӕгъгӕ, ацы бадзырд бафыст ӕрцыд дыууӕ республикӕйы адӕмты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй. Йӕ тыхы бацыд Хуссар Ирыстоны цӕрӕг уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты пенсийӕ сифтонг кӕныны тыххӕй бадзырд. Уый фӕрцы паддзахад Аланийы цӕрӕг уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты пенси фӕфылдӕр уыдзӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕмвӕзады онг. Бадзырд йӕ тыхы бацыд ратификацион грамотатӕ кӕрӕдзимӕ раттыны фӕстӕ. Церемонийы хайад райстой Уӕрӕсейы нӕ республикӕйы ӕххӕстбарджын минӕвар Гасситы Знауыр ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕдивӕг Григорий Карасин. Абон йӕ юбилей нысан кӕны паддзахадон университеты уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Пӕрӕстаты Манана. Уый ӕрдзӕй рахаста ахуыргӕнӕджы курдиат. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ кусын хъӕуы йӕ раргом кӕныны тыххӕй дӕр. Уымӕ гӕсгӕ йӕ хӕсыл нымайы ӕппынӕдзух архайын ӕмӕ кусын. Юбиляры тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ис ахӕм гоймӕгтӕ, кӕцыты ирд миддуне егъауӕй ӕндавы канд сӕ хъуыдыкӕнынадыл ӕмӕ цардмӕ цӕстӕнгасыл нӕ, фӕлӕ ма сӕ алыварс цы адӕм ис, уыдоныл дӕр. Ахӕм адӕймагимӕ фембӕлыны, йемӕ аныхас кӕныны фӕстӕ фӕзыны ирд тӕлмӕнтӕ, кӕцытӕ не садзынц дӕргъвӕтин рӕстӕг. Ахӕм адӕймаг у Пӕрӕстаты Манана, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты доцент, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Абон уый нысан кӕны йӕ 65-ӕм азы юбилей. Райгуырд Мифарсы фӕндзай дыккӕгӕм азы ахуыргӕнджыты бинонты хсӕн. Йӕ фыд ӕмӕ йӕ мад дӕр уыдысты филологтӕ. Профессор Пӕрӕстаты Магрез Федоры фырт дӕр бирӕ азты лӕууыд уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕйы кафедрӕйы сӕргъ. Сӕ уарзондзинад ӕвзаг ӕмӕ литературӕмӕ ныййарджытӕ адӕттой сӕ сывӕллӕттӕм дӕр. Астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ Манана ахуыр кӕнынмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны педагогон институтмӕ, историон-филологон факультетмӕ. 40 азӕй фылдӕр кусы ахуырады къабазы, хӕссы уӕлдӕр скъолайы сгуыхт кусӕджы ном, у майдан «Продвижник просвещения России»-йы лауреат. Йӕ архайды ӕмӕ царды сӕйрагдӕр нысаниуӕгыл нымайы йӕ кӕстӕртӕн адӕймагдзинады хуыздӕр миниуджытӕ райхалын, суанг литературӕйы руаджы дӕр. И когда ты понимаешь, что на тебя снизошла великая милость соответствие этому богатству, опять хочется жить и творить, и присовокуплять к этим знаниям молодые поколения. И что я благодарна родителям за этот зачин. И ну, считаю, что это просто очень хорошая, надежная профессия для женщины особенно. Поэтому для меня студенчество – это все-таки надежда на лучшее. Это большой стимул к жизни, большой стимул к творчеству. И да я вижу, как зажигаются глаза детей. Я понимаю, что жизнь продолжается. Ног дунеимӕ хӕссы ног ивындзинӕдтӕ, уыимӕ иумӕ йӕхӕдӕг дӕр дӕтты ног фадӕттӕ. Ныр Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕн фӕзынд фылдӕр фадӕттӕ. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр ӕхсызгон у йӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр, кӕцыты архайды руаджы дыууын азы дӕргъы Хуссар Ирыстоны ахуырад нӕ нӕ ныммӕг. Коллеги, которые вот вместе со мной, и я с ними прошагала через все тернии войны, мы большие герои, потому что мы сохранили нацию внутри Цхинвала, сохранили надежду молодых и смогли убедить их своей жизнью в том, что образование – вещь необходимая. Не имеет значения, идет война или есть мир. Все время надо заботиться о образовании своем, о самообразовании, которые позволили мне в этой жизни ощущать себя в огромной семье единомышленников, патриотов, специалистов высококлассных, с которыми каждый день встречаешься и радуешься тому, что ты видишь драгоценные для тебя лица. И Ты понимаешь, что когда ты приносишь хоть какую-то небольшую пользу, но вместе с коллективом, поверьте, огромное счастье. Уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕйы кафедрӕ арӕх фӕуадзы литературон изӕртӕ. Литературон уазӕгдоны уазджытӕ вӕййынц фысджытӕ, поэттӕ, зарӕггӕнджытӕ, поэзийы йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, афтӕ ма студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Пӕрӕстаты Манана уарзон ӕмӕ кадджын у йӕ коллегӕты ӕмӕ студентты хсӕн дӕр. Юго-Осетинский государственный университет по праву считается центром русского мира в Южной Осетии. Филология всегда была сильным направлением. Кафедра русской и зарубежной литературы, которую долгие годы возглавляет Манана Магрезовна Парастаева, делает все для пропаганды русской литературы, великого прекрасного русского языка и русской культуры. Долгие годы при кафедре, при личном участии Мананы Магрезовны создан такой интересный проект, как «Литературная гостиная». Являясь высоким профессионалом в своем деле, Манана Магрезовна Парастаева делает в должности заведующей кафедрой все от себя зависящее, чтобы то направление, за которое она отвечает, оставалось сильным. Руководство республики высоко оценило деятельность Мананы Магрезовны Парастаевой, присвоив ей почетное звание «Заслуженный работник высшей школы». От имени коллектива Юго-Осетинского государственного университета и от себя лично поздравляю вас, уважаемая Манана Магрезовна, с юбилеем. Желаю вам здоровья и долгих лет жизни. Манана Магрезовна представляет филологическую школу нашего университета и является одним из лучших специалистов в области русской литературы. Манана Магрезовна ведет большую преподавательскую работу, активно сотрудничает с многими русистами различных стран, а также принимает участие во многих значимых мероприятиях филологической направленности. Мы с большой теплотой и уважением относимся к Манане Магрезовне, глубокому, теплому и обаятельному человеку. Мы искренне хотим пожелать Манане Магрезовне неиссякаемой энергии и оптимизма, доброго здоровья, новых успехов и, конечно же, много талантливых студентов. Пӕрӕстаты Мананайы студенттӕ рауагъдонтӕ кусынц республикӕйы ӕмӕ уымӕн ӕддейӕ алы ӕмӕ алы дӕсныйӕдтыл, сты политиктӕ, дипломаттӕ, культурӕйы къабазы архайджытӕ, бирӕтӕ та дзы систы йӕ коллегӕтӕ. Каждый раз с каждым собеседником, с каждым человеком, который к ней приходит, случается совершенно, я думаю, невероятное, происходит открытие, само какое-то, может быть, открытие самого себя человека. Это очень важно, это очень ценно. А что я хочу пожелать, наверное, в этот день, чтобы она всегда оставалась таким же восприимчивым, таким же открытым, таким же блестящим собеседником для других многих поколений студентов, которые будут приходить к ней, и чтобы всегда было вот это ощущение новизны происходящего, которое всегда сопровождает вот это общение. Манана Магрезовна мне преподает с первого курса. У нее всегда интересные лекции. У нее особый подход к объяснению материала. Для себя я всегда узнаю что-то новое. И в этот день я хочу пожелать ей здоровья, крепкого здоровья, в первую очередь, успехов и всего самого наилучшего. Студенттӕ ӕмӕ абоны фӕлтӕры Пӕрӕстаты Манана нымайы нӕ бӕстӕйы сомбоны ныфсыл. Не думайте, что я вижу мир в розовом цвете. Я вижу его как обыкновенный реалист, умеющий делать и анализ, и синтез, и так дальше. Просто глубоко убеждена, что новые поколения, они не уступают предыдущим. Они молодцы. Если я говорила о благородстве предыдущих, то в новом поколении, с тем, с которым я работаю сегодня, я вижу еще большие достоинства. Я вам желаю процветающей, благородной Осетии. Я вам желаю, вы знаете, вот от вас сейчас многое зависит, от вашей деятельности молодых многое зависит. Не идите, пожалуйста, на поводу у алчности, это сильное испытание. Старайтесь внутри себя найти тот самый эпицентр достоинства, который вам не изменит никогда. Манана у йӕ адӕмы ӕцӕг патриот, фӕсивӕды хъомылгӕнӕг, цард рӕсугъдгӕнӕг, ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ноджыдӕр бирӕ азты зӕрдӕрухс ӕмӕ ӕнӕнизӕй лӕггад кӕна йӕ уарзон студенттӕн. Тыбылты Эльвира Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты тыххӕй амонынц сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн дӕр. Сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты дӕр банысан кодтой Стыр Уӕлахизы бон. Уыдонӕй сӕ иуы тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Уӕлахизы боны цытӕн Цхинвалы фарастӕм сабидоны уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон изӕр. Мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ацы сывӕллӕтты цӕхӕрадоны сабиты патриотон хъомыладыл цайдагъ кӕнынц хӕрзчысылӕй. Против нас он хотел людей голодных навсегда лишить всего, а упорных и восставших на колени не упавших истребить до одного. Фарастӕм май махӕн алкӕмӕн дӕр у сыгъдӕг бӕрӕгбон ӕмӕ хъуамӕ стырӕй чысылӕй алы адӕймаг дӕр зона. Сывӕллӕттӕ стыр цины нкъарӕнтимӕ ӕвдыстой сӕ номыртӕ ӕмӕ-иу хаттӕй-хатт фемдзаст сты сӕ ныййарджытӕм, ома сӕ архайдтытӕ раст кӕнынц ӕви нӕ. Фӕлӕ-иу ныййарджыты къухӕмдзӕгъд куы айзӕлд, уӕд-иу сабиты цӕсгӕмттыл ахъазыд ӕнӕхин мидбылхудт. Майы мӕйы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ мадзӕлттӕ уадзынц нӕ хъайтартӕй сӕ цард нывондӕн чи рхаста ӕмӕ ма дзы сӕрӕгасӕй чи баззад, уыдоны сӕраппонд. Ӕрхуыдтой ветеранты ӕмӕ сӕ буц кодтой се мдзӕвгӕтӕ ӕмӕ аудгӕ хӕстӕй. Я очень осталась довольна вот этим мероприятием. Эти маленькие дети, сколько они запомнили, сколько они потрудились, выучили столько стихотворений. Молодцы. Садик молодец, хорошо развивает детей. Равдысты фӕстӕ сывӕллӕттӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ ацыдысты Кады аллейӕмӕ. Уым сывӕллӕтты базонгӕ кодтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтартимӕ. Сывӕллӕттӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой цырты размӕ, арвмӕ суагътой шартӕ ӕмӕ ӕхцонхӕссӕг салюттӕ. Важно, чтобы наши дети с раннего детства, прям с юности могли понимать о важности этого события. И если мы, взрослые, не будем им передавать эти знания, эти ощущения, эти чувства, это чувство благодарности, то, к сожалению, мы не научим их этому. Они должны впитывать это с самого раннего детства. В этой связи, конечно же, очень отрадно, что дошкольные образовательные учреждения организовывают подобного рода мероприятия, которые очень важны. И сегодняшний праздник был без ложной скромности подготовлен на очень хорошем высоком уровне. Дети смогли впитать всю эту атмосферу, прочувствовать. И я полагаю, что это огромный вклад и педагогов, и воспитателей, помогали и родители. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Раджы Японы уагъд ӕрцыд ӕвзӕнгты хсӕн дунейы чемпионат Кёкушинкай каратейӕ. Уым ӕртыккаг бынат бацахста не мзӕххон спортсменкӕ Телиты Вероникӕ. Уый архайдта 50 килограмм вӕзы категорийы. Фыццаг тохы Вероникӕ фӕуӕлахиз бынӕттон каратисткӕйыл, стӕй та тыхджындӕр уыд Казахстаны минӕварӕй, фӕлӕ травмӕйы аххосӕй фӕхӕрд йӕ радон тохы. Ныртӕккӕ Телиты Вероникӕ цӕры Владивостокы. Каратейӕ архайы фарастазы бӕрц. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ нӕ республикӕйы спортивон историйы не мзӕххон фыццаг хатт кӕй ссис ӕвзӕнгты хсӕн дунейы чемпионаты призер Киокушинкай каратейӕ. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 10, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ цӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 9, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 12, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст, бонӕй 11 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.